してありがとうございます。この電車は1号車から10号車が山彦号仙台行き、11号車から17号車までが翼号山形新庄行きです。次は福島に停まります。車内は電気、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんよう電気をご利用ください。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また客室の自動ドア付近に SOS ボタンを設置しております。緊急事態には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。Welcome on board the Tohoku Shinkansen. This is the Yamabiko Super Express bound for Sendai, combined with the Tsubasa Super Express bound for Shinjo via Yamanaga. Stops will be made at Fukushima and Sendai. After Fukushima, the Tsubasa Super Express will stop at Yonezawa, Yamagata, Tendo, Sakurambo Higashine, Murayama, Oishida, and Shinjo. Cars 1 through 10 go to Sendai, and cars 11 through 17 go to Shinjo. Passengers without seat reservations should board cars marked as non-reserved. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. Hazardous items are prohibited on trains and in stations. If you notice anything questionable, please notify the conductor or station staff. Furthermore, there are SOS buttons installed near the doors. Please press the button and notify the conductor in case of an emergency. The conductor's rooms are in cars 9 and 11. We wish you a pleasant journey. ありがとうございます。この列車は前より11号車から17号車が翼号山形新庄行き、後より1号車から10号車が山彦号仙台行きです。翼号は全車指定席、山彦号自由席は1号車から4号車です。車内は全車禁煙です。山彦号は終点仙台まで車内販売はございません。トイレは客室出口上案内表示のあるデッキにございます。本日東北新幹線内強風の影響により一部区間速度を落として運動をする区間が発生しております。そのため次の福島駅にも遅れての到着を見込んでおります。このままの運転状況で参りますと、次の福島には10時54分前後の到着を見込んでおります。ご乗車ありがとうございます。翼号と山彦号です。次は福島に停まります。福島では翼号と山彦号の切り離し作業を行います。